Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Удмуртиын «Открытое правительство» ӵектос быдэсъяськыны кутскиз. Элькунысь мерлыко палаталэн кенешоназ соин тодматӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Кивалтэтлэн сайтаз нимысьтыз бам кылдытэмын. Со пыр котькудӥз мур тодон-валанъёсын кивалтыны быгатӥсь адями аслэсьтыз кандидатуразэ ӵектыны но кыӵе ке удысъя министрез быръёнэ пыриськыны быгатэ. Конкурсэ пыриськыны кулэ луись ужкагазъёсын список сайтэ интыямын ини. Куриськонъёсты 15-тӥ куартолэзё сётыны кулэ. Собере котькуд ужоскетъя куара сётон кутскоз. Отчы шаерысьтымы котькуд адями пыриськыны быгатоз. Со дыре кандидатъёслы дунъет сётозы эксперт группаос. Отчы пырозы предприятиослэн но огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы, мерлыко огазеяськонъёслэн ыстэм муртъёссы, удысъёсъя трос тодӥсь-валась адямиос. Александр Соловьёвлэн верамезъя, сыӵе ик сюресэз ортчозы туала кивалтӥсьёс но. Гурт удысысь. Та дыре гурт возёсъёсын техосмотръёс ортчыло. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ ог 85 процентэз тракторъёс, грузовой автомашинаос, гырон-кизён агрегатъёс тупатъямын-выльдэмын. Вавож ёросын техосмотръёс 1-тӥ оштолэзьысен кутскизы. Таяз арняе йылпумъясько ини. Кизер эстӥськонлы дунъёс уг сюлмаськыто, вӧзенгес басьтыса дасямын. Бусы ужъёслы дасяськон ласянь вавожъёс азьмынӥсьёс. Туж умой дасясько тракторъёс но, прицепной техника но, шуом. Удобрениосмы тоже умой дасямын, тоже нырысетӥ интые республикаын. Кидысъёс тоже нырысетӥ интыын по кондиционности. Ижкарын утялтон-чылкытатонъя ужрадъёс ялэмын. Соос 12-тӥ инвожоозь, карлэн нуналозяз мынозы. Кык пол огъя субботникъёс ортчозы 19-тӥ но 26-тӥ оштолэзе. Лымы шобрет шунамъя арлы быдэ кар ульчаосын трос жуг-жаг кыре потэ. Утялтон-чылкытатон ужъёс городысь вань калыклэн сюлмаськонэз луыны кулэ, шуо кар кивалтӥсьёс но субботникъёсы пыриськыны ваньзэсты ӧтё. Укатэ кивалтӥсь компаниосты, трос квартираен юртъёсын но асьсэлэн нимаз коркаосазы улӥсьёсты, пӧртэм ваньбуретэн предприятиосын, учреждениосын, огазеяськонъёсын ужасьёсты. Кӧня асьмелэн туннэ нуналлы туж трос жуг-жаг быдэс городын. Сое чебер кароно, со ужъёс, конечно, хоть кема ке но мынозы, мон малпасько, что городмы чебер луоз 12-тӥ июне, ку асьмеос отмечать кариськомы День города, ну и День Победы дыръя ке но, и со праздникъёс ортчем бере но, малпасько, со городмы чебер луоз шуыса. Туннэысен Ижкарысь нылпи садъёсы путёвка сётъян кутске. Со лэсьтӥське электрон амал пыр. Отчы гожтӥськем котькуд анай-атайлы нылпи садэ инты висъям сярысь гожтэтэн валэктон вуылыны кулэ. Но анай-атайёс дышетонъя управление ӝегатӥськытэк вазиськыны кулэ. Угось вакытаз вазиськымтэос интытэк но кыльыны быгатозы. Азьвыл аръёсы сямен ик, туэ но Ижкарын 3 арес тырмем вань пиналъёслы нылпи садъёсы интыос шедьыны кулэ. Соос пӧлын нылпи сады интылы кулэяськон ужпум сэртэмын-пертчемын ни. Нош 3 аресозь покчиос 8000 палаез яслиосы интыямын луозы. Но соос 6000-лы тросгес. Тодады вайтомы, матысь аръёсы яслиослы кулэяськон быдэстэмын луыны кулэ. Туннэ 80 ар тырме Совето Союзысь Герой дано нимез юнматэм дырысен. 1934-тӥ арын ЦИК со сярысь нимысьтыз пуктэт кутӥз. Со арын ик сизьым лётчикъёс-геройёс луизы. Удмуртиысь пӧлын котькинлэсь азьло та вылӥ данъетэз басьтӥз танкист Виктор Пислегин финн ожмаськон дыръя 1940-тӥ арын. Виктор Пислегин улонысь кошкиз Быдӟым тыложлэн нырысетӥ нуналъёсаз. Та лек ожмаськонын 11 удмурт воргоронъёс вылӥ нимен пусъемын вал. Афганистанын озьы ик Удмуртиысь одӥгез ожгарчи данъямын. Со Удмуртиысь вертолётчик Валерий Попков. Вань та удмуртъёсты мон пыртӥсько бичетам, кудӥз потыны кулэ Быдӟым Вормонэн герӟаськем 70 ар тырмон быдӟым праздникен, ӟучен вераса, Спасители Отечества. Соин ик котькудӥзлэн аслаз интыез солэн вань, котькудӥз данъяськымон адями, котькудӥзлэн туспуктэмез вань. Верамын, ку со вордӥськиз, кытын вордӥськиз, кинлэн со, кыӵе ёрослэн бадӟым данэз, но быдэс удмурт шаерлэн данъяськонэз. Ижкарын нылпи модая театръёслэн «Новая линия 2014» элькун фестивальзы ортчиз. Финалын устолыксэс мертазы ёрос конкурсъёсын вормисе потэм тужгес но устоосыз коллективъёс. Егитъёслэн юртазы ортчем ужрадысь синмаськон мылкыдын вуиз ӵош ужасьмы Юргис Алексеев но. «Новая линия» фестиваль туэ но трос коллективъёсты котыраз люказ. Финалэ устоосыз пӧлысь устоосыз гинэ пыриськизы. Алнаш ёросысь Варзи-Ичи школаысь пиналъёс кылемаз фестивален конфет кагазлэсь коллекциенызы нырысетӥ инты басьтӥзы. Таяз радэ дӥськутъёссэс пакетъёслэсь лэсьтӥзы. Таиз коллекциямы нимаське «Тайны древних богинь». Со милям богиняос греческий, египетский. Простой кассеталэсь лэсьтӥське. Таосэ тоже асьмеос лэсьтӥм, мебельный ленталэсь лякиськись. И пичи коронаме тоже лавровый листэз буяса. Греческий стиль вылэ кутскыса лэсьтэмын. Интернетысь учкылыса, собере книгаосысь учкылыса, пятиэтӥ класс понна древний мирез ортчыку. Соин ик татын кутэмын греческий узел но. Алнаш станциысь «Юг-юг» театрысь пиналъёс кык пӧртэм коллекция вайизы. Яркыт буёло дӥськутъёс тросэзлэсь синъёссы кыскизы. Та милям корка кузёос, соослэн день рожденизы. Ну, коркалэн день рождениез. И соос празднуют. Мукетыз коллекция выжыкылэн герӟаськемын. Пиналъёс дӥськут пыр пӧрмытсконэз возьмато. Танцевальный милям со, мон пастушкамы милям утча, лэсьтоз тӥни со барашекъёссэ, и ми ӧти сыре потӥськом, и ваньмы как бы в человека превращаемся. Огъя ньыль номинациосъя вожвылъяськон мынӥз, шӧдӥськиз, фестиваль будэ, узырме. Коллекциослэн чеберлыксы, пуштроссы ӟечлыкогес луо. Нылпиослы ватсаса тодон-валан сётонъя центр модая театръёслэн кивалтӥсьёссы понна нимысьтыз семинаръёс радъялля. Кин ортчемын та семинаръёсын дышетсконэз, соос мукет сямен учко ни аслаз пиналъёссы вылэ, соос мукет сямен учко, кызьы костюм борды кутсконо. Со сяна, дефилея семинаръёс ортчыло на. Ваньмыз со «Новая линия» фестивальлы выль малпанъёс, выль шӧм пыӵатэ, синмаськымонгес каре. Нош сюлмысь тыршем понна дунъет — зарни вуам кубок. Выль вормонъёс доры вамыштыны кужым сётэ. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь «Интеграл» дворецын студентъёслэн творчествозыя «Весна Удмуртии» фестивальлэн гала-концертэз ортчоз. Отын устолыксэс возьматозы вылӥ но шор ӧнер сётонъя дышетсконниосысь 20-лэсь уно коллективъёс. Кырӟан, эктон, театр, цирк но мукет номинациосъя тужгес но устоосыз номеръёс кузьымъёсын пусъемын луозы. Таин ваньмыз. Нуналды тунсыко но пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.